Dalam rangka memeriahkan hari jadi Banjarmasin ke-496 tahun pada September 2022 mendatang, insan media nang tergabung dalam Press Room Balai Kota Banjarmasin akan menggelar kejuaraan bulu tangkis Piala Wali Kota antar desk pada akhir Agustus mendatang. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina ditakuni Prima TV kamarian Jumat, 15 Juli 2022 memadahkan, ada beberapa agenda nang dibahas dalam pertemuan bersama insan media nang tergabung dalam Press Room Balai Kota Banjarmasin untuk memeriahkan hari jadi Banjarmasin ke-496. Salah satunya adalah mengadakan kejuaraan bulu tangkis antar desk insan media di Banjarmasin. Ibnu Sina berharap kegiatan keolahragaan ini nantinya kada hanya dilaksanakan wayah menyambut hari jadi Banjarmasin, namun dalam berbagai kegiatan lainnya untuk membugarkan tubuh sehabis seharian begawi. Antusias kawan-kawan dari Press Room Banjarmasin. Kegiatannya adalah Press Balai Kota, kejuaraan badminton Piala Wali Kota antar desk se-Banjarmasin. Nanti ada delapan desk wartawan, jurnalis yang ada di Banjarmasin, termasuk di Pemkab dan juga di desk yang lain. Dan ini akan dilaksanakan nanti pada tanggal 26 sampai dengan 28 Agustus 2022, rangkaian juga hari jadi Kota Banjarmasin yang ke-496. Jadi nanti akan ada apa, piala bergilir, Piala Wali Kota Banjarmasin, dan mudah-mudahan ini menjadi sarana bagi teman-teman wartawan, jurnalis untuk bisa berkontribusi juga bersama-sama dengan Pemkab Banjarmasin di luar rekan kerja ataupun juga mitra kerja selama ini. Melalui olahraga bulu tangkis khususnya badminton, kita bisa lebih berinteraksi lebih baik, lebih lepas begitu, karena olahraga mempersatukan semua hal, semua aspek. Sementara itu, kejuaraan bulu tangkis Piala Wali Kota nang memperebutkan duit pembinaan puluhan juta rupiah ini nantinya akan diikuti insan media nang tergabung di Balai Kota Banjarmasin, DPRD Banjarmasin, Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan, DPRD Kalimantan Selatan, Polda Kalimantan Selatan, Olahraga, Ekonomi, wan Polresta Banjarmasin.